Video imannak aallartittoq ullumikkut. Ja, takusinnaasartut una piiaripajaareernikuuara affaa isimmut. Taava eqqarsarlunga immaqa immikkut. Taava, ja, aallartiinnarniarlunga. Qallukka pereerpakka. Qallunneq atorpara una Anastasia Brow Definer Medium Brownie. Qallukka. Taava isinga aallartiinnariarlara. Paletterlu atorpara Morpheminngaanneersoq aasiit una 35 M. Qalipaataa taagerumaarpakka ingerlanerani. Qalipaatillu atorpara una Fired Up. Taava nalunnginninnittut isikka primelaassavakka una e.l.f. Eye Primer atorlugu. Sinaatungaa taava blendilaassavara una børste sutaqanngitsoq atorlugu. Taava una qernertoq atussavara Black Magic. Sinaatungaa blendilaarlugu, børste sutaqanngitsoq ipeqarpusikkaluarpoq, kisianni aappaa blenderlugu atorakku. Qernertoq qalipaataanut inisseqqillugu. Taava makeup wipemik sinaatungaa nerfeqartillugu. Taava manna qulaatungaa suli taarsisalaarniarlugu børstemik atorlugu qernertoq inissillugu. Taava una Morpheminngaanneersoq Metallic Eyeshadow Poppin atussavara. Atsannut inisseqqaalaariarlugu produktitaa. Taava børstemik kisianni atorlugu børste produktimik tigusillunga. Tamaat tigukannerlugu. Taava inissiinnarlugu inissikkusutut. Qimeriaasaleriarlunga mascaraleriarlunga uteqqilerpunga. Mascaratullu atorpara una Maybellineminngaanneersoq The Colossal Go Extreme Volume Mascara. Taava ukua qimeriaasat Stardell Luxe Lash. Concealeritullu concealer atortagara atussavara una Laura Mercier Flawless Fusion Ultra Longwear Concealer. Concealerillu setteqqimmivara una Hourglass The Veil Translucent Setting Powder atorlugu. Taava maanna kiinara piniarpara. Taakku aasiit produktit atussavakka. Bronzeri Marc Jacobs, singersaavoq orangea unalilaarlugu. Highlighteri una Becca Opal. Taakku piareeriarlugit uteqqilerpunga aamma. Skætteria takusaqattaarnikuuriaratsigu atorikka taakkua. Kiinara taava pereeriarakku isikka naammassissavakka. Qalipaatit taakku atukkakka atoqqiinnassavakka ataanut. Orangesiarlugu taanna aallaqqaammut atussavara. Qaqqat tikiinnarlugu ungaseqataanut. Taava sinnera qernertuutikkumaarpoq. Taava blenderlugu. Aamma qernertoq inisseriarlugu taava blenderumaarpara. Qillalaartorlu atoqqissuugut qeqqanut aamma inissiinnarlugu. Taava mascararlugu atai. Taava kiinara sprayilaassuara. Taava qallukka settissavakka una Morphe Brow Setting Gel atorlugu. Taava inner cornerinnut una atussavara Bold Moves taamaattoqarpoq. Taava maanna siggukka. Qalipaatit marluk assigiinngitsut takutitsisakka akerlereerujuupput. Una siulleq takutitassara lip liner atussavara, una Color Sensational lip liner 630 Velvet Beige atukulaartorujuara. Taava, ja, eqqaareernikuugunarpara, siggumma qalipaataani taarnerulaarami. Taava tamanut tulluutsittorujuusarpara. Sunaluunniit liipi atorniaraangakku. Taava liipitut atussavara Dose of Coloriminngaanneersoq, Desi Katy collaberunarlutik sanaavat Aftermath. Aana uani inernera qalipaataani siulleq liipi atorlugu. Taanna taarnerulaaraluarpoq orangiaminngaanniit kisianni matserluni. Taava, ja, haluinnarpalaartorujuupput nersorneqarpoq. Taava liipi tullia atugassara oqarnittut akerlereerujuuppaa una aatsaannguaq atugassaq. Anastasiaminngaanneersoq matte lipstick Midnight. Qernertoq. Aana uani liipi affaa atorlugu. Ja, aatsaat haluinnarpalaarnerulerpoq isumanni. Ja, illit sorleq nuannarinerupiuk una qernertoq imaluunniit siulia? Qujanaq isiginnaarineruppunga, nuannarigit una pinnersarneq video. Nuannarigukku arlaat tamaasaluunniit likeriuk. Subscribersimanngikkuit subscriberina. Ilaquttatillu kammalaatitillu subscribeqquniakkit. Taama ikaliartortigisoq, taama nuannertigisoq. Ja, tulliani takujumaarpugut, qujanarujorujussuaq isiginnaaravit. Ja, bye.